Бой начинается. Гусеница сбита, движение невозможно. Танк уничтожен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Можно ехать.